Nii, tervist ka minu poolt kõikidele. Tuba on jälle rahvast täis, nagu ülemine tuba. Palju seal ülemises toas oli? 120. Meid on ka juba sinnapoole, peaaegu juba varsti 120. Ja siis veel üks väike inimene ka. Meil tuleb lisa, nagu me juba oleme võinud märgata. Selline orgaaniline lisa, et inimesi tuleb muudkui väikseid ja suuri, noori ja vanu. Me oleme rõõmsad selle üle. Oleme issandale väga tänulikud kõige selle eest, mida ta teeb. Väiksed asjad, suured asjad. Et mulle nii meeldib, kuidas Kristiina ükspäev ütles, et kuidas sa täpselt ütlesid selle lause, et ma näen, kuidas issand teeb selliseid väikseid asju niimoodi järjest teeb, niimoodi järjest. Et suurte asjadega on nii, et on nagu on, me kõik tahame neid suuri asju näha. Aga kui sa näed issandat sellistes väikestes asjades, igapäeva asjades, mäletate, ma siin rääkisin mingid ajad tagasi, et kui ma oma autoga olin sattunud sellisesse olukorda, et sealt oli välja saada keeruline ja kuidas siis tuli see instruktsioon, kuidas sealt välja saada otse taevast. Et sellised väiksed asjad ja me oleme tänulikud, et issand on tervendanud Siiriat, et on meie keskel siin. Silmad säravad peas nagu 2 taskulampi, ma vaatan seal taskulampi pirni ajal. Ja kindlasti on siin teistel ka olnud mitmesuguseid toredaid kogemusi siin issandaga koos. Mul oli endal ka üks selline tore, selles mõttes tore, et mul oli siin kõrval üks mingisugune probleem, õieti juba päris pikalt. Ja me oleme ju kõik inimesed, eks. Ja ma ka muidugi olin palvetanud selle pärast ja mul oli nagu selline tunne, et keegi oli heinakuhja mulle kõrva pannud. Et sa nagu kuuled, aga ei kuule ka. Ja olid siin mingi kevadel, ma ei mäleta vist juba veebruaris või äkki oli, nagu ikka, et Eestimaa elu, selline tore elu, nagu meil on siin Eestimaal, eks. Et on sügisesed viirused ja kevadised viirused. Et ma ei tea, mis väri nad seal mikroskoobi all on, et ühte väri tulevad siis sügisel ja teist väri nad tulevad siis kevadel, eks. Aga nad on hästi järjekindlad, nad nagu tulevad niimoodi kohe plaani järgi, täpselt kalendri järgi tulevad, vaatavad, ahah, ja tulevad. Ja siis ründasid mind ka ja siis ma sain sellest lahti mingil hetkel, kas ma tundsin, et nagu see parempoolne kõrv niimoodi ei kuule päris korralikult. Ja ma mõtlesin, et mis see ikka, et läheb üle tead. Ja on nüüd ju probleem ka selles, et kõrvu ei peseks ja et küll ta läheb üle tead, aga ei läinud üle. Ja siis mõtlesin, et okei, palvetan selle pärast, palvetasin. Ja ikka tunne oli, et läks üle, tunne oli. Ja siis läks mõni aeg üle, et vaatan, et ikka nagu mingisugune kõrvas nagu ei kuule päris hästi. Ja siis, aga mõtlesin, et okei, et vaadake, issand on loonud meie ihud ju sellisteks, et nad ju parandavad ennast ise. Ja me peame seda, eks. Ja mõtlesin, et ihu parandab ennast ise ja mis seal ikka, et ma olin nagu palvetanud ka juba ja läks veel edasi, ma ei tea, nädalad. Ja nagu häiris ja nagu ei olnud, jälle häiris ja siis nagu ei olnud. Ja siis ühel hetkel ma lihtsalt mõtlesin, et ja see oli nüüd see nädal, ma mõtlesin, et kaua võib? Kaua võib? Et kaua võib üks asi mind häirida? Ma ei tea, kas sa oled jõudnud oma elus sellisesse olukorda vahest? Kaua võib? Ma küsin niimoodi, et kaua võib? Raili on sellisesse olukorda jõudnud. Kindlasti. Kaua võib? Ja vaata, kui sa jõuad sellesse punkti, kui sa esitad selle küsimuse, kas kaua võib või mingil muus sõnastuses, siis sellel hetkel toimub üks murdepunkta. On ju, Allan? Üks murdepunkt toimub siis sellel hetkel, et tekib selline, nagu Piibel ütleb, püha viha. Ja sellest hetkest hakkab usk päriselt tööle su elus. Sest et me oleme inimesed, eks. Ja ega sa ei jõua ka ju kogu aeg olla niimoodi 100-ga sõita, eks. Et mõni võib-olla sõidab kogu aeg 100-ga. Aga muuseas, mis puudutab sõitmist, et täna ka me siin võtame aega konkreetselt asjade pärast palvetada. Sellepärast, et ma olen täiesti 100% veendunud, et Merikese pärast tuleb palvetada. Absoluutselt. Ära vaata mind midagi siukse pilguga, siukse uskmatu tooma pilguga. Et kindlasti tuleb Merikese pärast palvetada.
Siis ülistuse ajal ma oma vaimust selgelt kogesin, et kellelgi on siin paremal pool rindkeres mingisugune tervislik probleem. Et siis ma palvetan su pärast usupalve. Kusjuures mul vahepeal oli päris pikalt kuude kaupa, noh, ma olen sellise kutsumisega lihtsalt, et ma võin rääkida mingist teemast niimoodi nädalate ja kuude kaupa ühte sama asja, aga natukene võib-olla erineva rakursi alt. Aga ühel päeval siin ka alles hiljuti ma kuulsin, kuidas ma tundsin õieti seda oma südames. Eesti keeles on selline hea sõna nagu tunnetuse. See on üks väga hea sõna. Minu meelest inglise keeles ei olegi nii head sõna. Tunnetus. See on ühtlasi ühelt poolt selline teadmine, ilmutuslik teadmine, mis issand annab sulle. Ja teiselt poolt see on tunne ka. Et kui issand räägib, sa nagu tunned ka, kui ta räägib. Eks ole, sa kohe nagu tunned seda. Vahest inimesed arvavad, et sa tunned seda füüsiliselt, aga sa tunned seda oma südames. Sa tegelikult tunned oma südames. Aga see on nii reaalne, sa tunned kohe. Ja ma tundsin, et ma pean ikkagi rääkima inimestele usust. Jälle peaks sellest rääkima. Sest et kuidagi nagu, ma ei taha nüüd jälle öelda seda, et me kristlastena oleme tee keskel ainult siis, kui me parasjagu vasakus kraavis paremale läheme või vastupidi. Tegelikult see ei peaks ju nii olema, on ju. Aga usust peaks rääkima kindlasti rohkem. Ja siis ühel päeval, ka mitte just eriti ammu aega tagasi, suhteliselt hiljuti, võib-olla 6 aega tagasi, ma olin vaikselt palvetamas oma kodus ja siis see vaikne hääl, kui sa oled kuulnud seda vaikset häält ja mitte, see ei ole tunnetus. Tunnetus on üks asi. Aga see vaikne hääl, vaikne pühavaimu hääl ütleb mulle, Marek, ära unusta haigete pärast palvetada. Ja ma mõtlesin, ja, issand, amen. Et ta mitte lihtsalt ära unusta, vaid ütles ära unusta usupalvet palumas nende eest ja kogu see viis. Yes. Sest see oli see palve, mida ma ikka jälle olen palvetanud ja see on palve, mis on alati toonud tulemusi. Ja mulle nii meeldib. Et see toob tulemusi eriti ühes valdkonnas, kus arstid on öelnud, et siin ei ole enam mitte midagi teha. Mitte midagi ei ole siin teha. Ja usupalve päästab tõbise, issand teeb ta terveks. See on kirjas seal. Nii et palvetame haigete pärast täna, palvetame Merikese käest eest ja siis ka teistest ka muidugi. Nüüd ma tahan küsida su käest, minu pärast on ka vaja palvetada. Ma oma kõrva õieti sain terveks niimoodi, et ühel hommikul järsku nüüd tuli tunnetus. Selline tunnetus tuli mu sisse, et kuule. Ühesõnaga, mul tuli kõigepealt see, et kaua võib ja mu usk tõusis nagu üles ja mõtlesin, issand, nii, nüüd aitab. Ühesõnaga, nüüd on vaja see kõrv terveks saada. Ja et issand, sina oled minu tervendaja. Amen. Ma panen kogu oma südame usu sinu sisse praegu. Ja see kõrv peab lihtsalt terveks saama, see ei ole normaalne, mul mitu kuud on kõrvas mingi heinakuhi ja ma ei kuule hästi paremast kõrvast. Ja siis tuli tunnetus mu sisse, sest võtta ette midagi sellega. Ja ma mõtlesin, okei, et mul tuli nagu meelde, et mul on kapis üks selline vahend, millega ma saan oma kõrva sisse lasta vett. Ja ma ütlen, issand, aga noh, kui ma hakkan seda ise tegema, võib juhtuda, et ma teen omale äkki liiga. Sellepärast, et inimesed, ma tean, ma olen kuulnud, et inimesed on endale liiga ka teinud sellega. Ja ma tundsin nagu täpselt nagu tookord selle autogagi, et selline kerge südamehääl ütles, tee seda. Ja siis ma tegin seda. Nüüd sa võib-olla mõtled, et see on ju nii lihtne asi, et milleks selle pärast peab üldse palvetama. Võib-olla sinu jaoks ongi see lihtne, aga minu jaoks ei olnud. Ma räägin sulle enda kogemusest. Ja siis ma mõtlesin, okei, hea küll, ma teen seda nüüd. Sest et mu sees ma olin tunnetanud, mu sees oli selline usk, ma võtsin selle kummist asja, panin sinna sooja vee sisse ja lasin selle omale kõrva. Ups! Jeesuse nimel. Ja esimene kord nagu juhtunudki midagi ja mõtlesin, okei, ma teen seda veel üks kord, tegin seda veel üks kord. Ja ma mäletan, võib-olla tegin 3. korda ka veel, siis panin selle vahendi sinna omale kraanidoosi peale, vaatan sinna peeglisse ja nägin midagi hirmsat. Ühesõnaga midagi vaatas mul kõrvast välja. Ja mul on hügieeniga kõik väga hästi. Et selles suhtes ma käin sõna järgi. Muuseas ka seda, et pühakiri õpetab hügieeni ka väga konkreetselt nii vanas kui Uues Testamendis. Väga sa terve olla, siis üks asi peab hügieeni.
Aga sealt kõrvast vaatas midagi väga hirmsat mulle nagu peeglist vastu. Ma mõtlesin, kas ma olen kuskil õudu silmi sattunud, midagi musta. Ja ma mõtlesin peaga, et ma näen juba, see elab ja liigutab ka veel. Ma mõtlesin, ma nüüd näen küll midagi, mida ma olen võib-olla, mul mingi Hollywoodi film hakkas elama lihtsalt. Aga midagi oli tõepoolest mul kõrvas elanud. Õnneks see küll ei olnud elus asi. Aga ta oli nii suur, et ma mõtlen ausalt, ma inimlikult ehmatasin ära, kuidas üldse võimalik on, et sa kõrva sees elab selline asi. Aga see tuli välja ja ma sain terveks. Tõsi küll, niimoodi aitasin ennast ise, aga ma palvetasin ja sain sellise tunnetuse enda sisse ja ma sain oma kõrva terveks. Tänu issandale selle eest. Siire ka käis arsti juures ja sai seal abi, meie palvetamisime tema pärast. Vahest on kristlasi, kellel on selline küsimus, et kas on nagu okei minna arsti juurde. Muidugi on okei arsti juurde minna. Et ärge nüüd küll laske enda pähe sellist mõtet, et see ei ole okei arsti juurde minna. Aga mida sa kristlasena alati võiksid ja peaksid tegema, on see, et sa kõigepealt number 1 palvetada. Ja lähed issand ette, sest tema on ülemarsta. Ja siis, kui ta sulle konkreetset instruktsiooni ei anna mingisugust, näiteks nagu ta mulle seal andis, siis mine arsti juurde. See on väga tark mõte teha, minna arsti juurde. Vaata, ma räägin sulle, võib-olla ma seda varem rääkinud ka, mina olen selline huvitav eksemplar, et minul on kasvanud 3. sammas. Kunagi, väga ammu, mitukümmend aastat tagasi. Nii, sellest, et ma uskusin, et mulle kasvab 3. sammas ja ta kasvaski. Aga siis juhtus kunagi mul selline lugu, et ma läksin ühte restorani sööma ja tellisin omal ilusa sellise isuäratava prae, kõht oli tühi ja sõin seda ja see oli selline suur, selline väga isuäratav lihatükk. Ja ma hakkasin seda kohe väga isukalt sööma, niimoodi tambad käisid kohe. Ja mis juhtus oli see, et seal lihatüki sees oli mingisugune metallitükk. Ja ma mõnuga ammustasin selle lihatüki sisse, lõin oma hambad ja kohe metallitükk sattus täpselt niimoodi haamri ja alas ja vahele tead. Ainult, et lihtsalt üks neist andis järgi, see ei olnud mitte metallitükk, vaid minu hammas. Krõmps läks täpselt katki tead. Oi, sa ei taha sellises olukorras olla tead. See oli ju vastik kogemus. Aga mina suur usumees, ma muidugi kohe palvetasin seal. Sest ma usun, et Jeesus on minu mitte ainult päästja, et on mind päästnud, eks, minu südame uueks teinud, kinkinud oma suurest armust osaluse minuga, vaid on ka mu tervendaja. Kuna mina sattusin kohe, kui ma kristlaseks sain, sattusin kohe sellisesse kogudusse, kus pastor uskus tervenemisesse ja ta palvetas seal haigete pärast ja nad said ka terveks reaalselt, mitte lihtsalt, et arvati midagi sellest. Nii et ma sattusin kohe selle asja juurde ja ma uskusin, et Jeesus tervendab ja muidugi ma palvetasin. Ja siis ma hakkasin issandat tänama, issand, ma tänan siit kogu südamest, et mulle see hammas sa parandad mu hamba ära. Ja ma tegin seda nädalate, kuude kaupa ja mitte midagi ei juhtunud. Ta ei öelnud ka mulle mitte midagi ja mitte midagi ei juhtunud ka. Ja niimoodi läks aeg, aga kuna niimoodi oli üsna ebamugav süüa, kui sul on hammas pool katki suus. Ühe suu poolega sa ka kindlasti süüa ei saa. Sellepärast, et proovi sa süüa katki sambaga, eks sul on seal närvid avatud ja valus on. Ja teine asi on see, et isegi kui sa ei söö, sul keel läheb sinna vastu ja see oli siuke, see ei ole nagu okei, kellel on hammastega olnud probleeme. Ja niimoodi aeg läks, aga mina olin siuke kangekaelne ka tead. Ja muudku uskusin. Ja siis oli täpselt sama hetk, ma mõtlesin, kaua võib tead. Kaua võib. Ja siis, kui ma see kaua võib, see hetk nagu jõudis mu kätte. Õieti see usk algab sealt, aga veel enam selles kaua võib olukorras juhtub midagi sinu südamega. Sinu südamega juhtub midagi. Mis juhtub su südamega? Su süda läheb 100% lahti. Mitte füüsiliselt lahti, ärge nüüd ära aimutage siin, mõni vaatab natuke sellise hirmunud näoga, et mis nüüd toimub. Vaid sinu sisemus, sinu sisemine süda, see läheb nagu täiesti lahti issandale. Ja siis tuli tunnetus. Ja mis sa arvad, mis tunnetus siis tuli? Mine hambaarsti juurde. Siis ma läksin hambaarsti juurde. Ja loomulikult hambaarst tegi oma töö ära, tegi hamba korda ja siiamaani on mul see hambas korras. Õieti seal vist mingi hetk ma jälle niimoodi julgesti seal sõin midagi.
õieti, jaa, ta parandas mu hamba ära, ta liimis selle killu seal ilusti kinni, ma mõtlesin alguses, et võiks üldse välja tõmmata sellega, ta siis ikka rääkis mu ära, ütles, et ei, et see ei ole okei nagu välja tõmmata hammast, et sul on alt kõik korras, lihtsalt see hammas on nagu pooleks läinud, et liimime selle ilusti kinni, nii-öelda nagu teate isegi tsement ja telliskivid nagu see ahisin. Ja nii ta ongi. Ja siis okei, hambaarst on ju targem kui mina ja loomulikult, kes hakkan mina nüüd teda õpetama seal. Ja siis liimis kinni, aga mina olin selline, hakkasin pähkleid sööma niimoodi krõnks ja siis hammas läks jälle katki ja nüüd ma pidin nagu uuesti minema. Ja siis ma läksin uuesti hambaarsti juurde, muidugi palusin issandat, aga läksin hambaarsti juurde. Nii te näete nagu kaks erinevat lugu hammastega, eks. Et ühes sekkus Jeesus vahetult ja teise ta sekkus läbi hambaarsti. Nüüd sa võib-olla mõtled, et aga kuidas ta läbi hambaarsti või kuidas ta seal sekkus. No ta sekkus näiteks niimoodi, et andis mulle raha, et ma saaks hambaarsti arve ära maksta. Võib-olla sul on täna samasugune teema üleval. Et ma siit-sealt, mul on mingit siseinfot, et on inimesi meie keskel ka, kellel ei ole võib-olla rahaline olukord, võib-olla, kuidas seda nüüd niimoodi viisakalt öelda, kõige parem. Et aga see on ka see koht, kus sa võid oma usku issandasse panna ja seda hoida seal ja näha tema vastusta. Ja nii nagu ma enne ütlesin, et väikestes asjades sa näed issandat palju rohkem. Ja siin on naistel, kuulake nüüd kõik naised, siin on teil üks väikene eelis. Sest vaadake, mina õppisin seda muuseas naiste pealt. Et naised oskavad tunda rõõmu väikestest asjadest. Ja siis nad saavad kokku ja räägivad nendest väikestest asjadest, mis nende elus on juhtunud. Ja on väga rõõmsad. Ja niisugune nokad käivad ilusti. Mehed on natuke teistmoodi ehitatud. Mehed tahavad, et suured asjad sünniksid ja siis kui suured asjad sünnivad, siis nad on uhked, rind läheb kohe tead kummi. Meil on natuke teistmoodi ehitatud, aga me võime õppida üksteise pealt. Ja ma olen õppinud tundma rõõmu väikestest asjadest ja ma ütlen sulle, sa näed issanda kätt oma elus palju rohkem väikestes asjades, sest kogu aeg ei ole niimoodi, et suured tõusevad üles ja silmaga nähtavalt suured kasvajad kukuvad ära inimeste küljest ja nii edasi. Ma vaatasin just üks päev ühte YouTube'is ühte klippi ja seal kusagil 50ndatel USAs oli selline evangelist ja selline suur usumees nimega, ei mitte Smith Wigglesworth, Jack Coe. Tal oli USAs kõige suurem, tollel ajal evangelistid käisid, neil suured telgid olid. Ja sinna läks 10 000 inimesi mahtus sinna sisse ja temal oli USA tollel ajal kõige suurem telk üleüldse nii-öelda jutlustajates, kõige suurem telk, kuutage ette, 10 000 inimesed, kuutage nendele ette, mingi Pärnu-täis inimesi mahtus sinna telki ja see on ikka võimas, kas pole. Ja tema elus toimis usuand ja te võite vaadata Jack Coe, C-O-E. Ja tema oli nagu nii suur usumees, et tal tõesti see usuand töötas tema elus. Ja ma rõhutan just and, mitte tema isiklikkus. Tema isiklikkus toimis ka muidugi, aga just see usuand, millest räägib Pühakiri 1. Korintlase 12. peatükk. Ja seal oli üks selline video, kus üks naisterahvas tuli ja tal oli kasvaja oli siin põse küljes tead, selline suur kohe, mitte selline pisikene nagu lepatriinu, aga ikka selline suur kohe. Selline nagu, ikka suur selline, kui suur. Ma ei tea, võib-olla 2 pöialt kokku panna, selline suur. Ja siis ta palvetas usupalle tema pärast ja siis ta sirutas oma käe ja siis ta räägib parasjagu selle naisega ja siis ta niimoodi keeras selle, niimoodi natuke nagu mängi sõrmedega nagu mudis seda seal ja siis kasvõi ei talle pihku täpselt. Ja siis nagu kaamera näitab, et tal see nägu oli kõik puhas oli niimoodi ja see kasvõi ei talle pihku. Ja võt selline suur usumees oli. Aga ma tegelikult teadsin see Jack Coe asja juba varem, ma olin tema kohta varasemalt ka lugenud, lihtsalt selline suur asi juhtus. Ja vahest võib-olla kristlastena ka, et me nagu tahame näha kogu selliseid suuri asju, sellised draamat. Me oleme lihtsalt ju niimoodi ehitatud, me tahame draamat, me tahame actionit, eks. Aga me ei näe iga päev selliseid asju. Vahest me näeme, see on nimeline, eks. Aga sa võid näha issandat väikestes asjades, pisikestes asjades ja tunda rõõmu ka väikeste asjade üle. Inglise keeles on tore ütelus nagu simple pleasures of life. Et mingi laul isegi vist on minu meelest tehtud selle kohta. Et tunne rõõmu väikestest asjadest. Aga tulles selle Jack Coe juurde tagasi veel kord, ta oli tõesti suur jumala mees, jumal vägevasti kasutas teda,
aga mis see kurb lugu oli temaga, oli see, et ta suri ära 38-aastaselt. Ja ta oli selline mees ja ma mõtlesin selle peale, et ta suri ära 38-aastaselt. Nüüd me teame, et Jeesus suri ka umbes 33-selt, aga Jeesus suri sellepärast, et ta lunastas sind ja mind. See oligi Jumala plaanis niimoodi ammu ette nähtud isegi enne maailma loomist, et Jeesus läheb ristile, eks, ja kannab ära kõik meie patud ja meie haigused ja nii edasi. Pikk lugu. Terved evangeeliumid räägivad sellest, aga see oligi niimoodi mõeldud. Aga see, et Jack Coe ära suri 38-aastaselt, see oli küll varavõitu. Ja siis ta suri kusjuures mitte lihtsalt, et issand võttis ta kehast välja koju enda juurde, vaid ta suri haigusesse. Nüüd tema kaudu inimesed said terveks ja suured asjad juhtusid, aga ta ise suri haigusesse. Et see oli traagiline ja see oleks pidanud niimoodi olema. Ja see teine evangelista, kes siis tema telgi omale, ma ei tea, kas ta ostis selle vist või, tema siis ka käis niimoodi mööda seal USA-t ringi erinevates osariikides ja väga palju imesid tema niimoodi, Allen. Tema oli ka väga selline suur ja Jumal kasutas teda vägevasti, selline suur tervendusevangelista ja paljud haiged said terveks, aga tema ka ei lõpetanud hästi. Ja ma olen nagu mõelnud selle peale, et tegelikult see on traagiline, et see niimoodi on. Aga seal on ka üks põhjus. Ja ma tahan täna sellest jälle uuesti rääkida. Et miks see niimoodi oli nendega? Sest ma olen küsinud issanda käest. Ja kui need ainid avalduvad, siis on alati selline vägev värk. Et Katrin Kuulmani koosolekutest on ju räägitud, et see nii-öelda õhk oli elektrifitseeritud päris. Inimesed lausa kui tundsid, et õhk säriseb. Ja mitte ainult seal hoones sees, vaid juba väljas oli seda tunda. Ja see on niisugune vägev asi. Aga need on sellised suured asjad, eks. Ja alati, kui need annid avalduvad, me oleme rõõmsad selle üle, näeme igasuguseid asju, aga need annid on antud selle teenimise jaoks. Aga sina ja ka mina ja kõik ka see Jack Coe ja Katrin Kuulmane, kes iganes, me kõik oleme kutsutud elama läbi oma isikliku usu temasse. Ja kui see isiklik usk on sul nõrk, siis võivad juhtuda sinuga sellised asjad, nagu juhtus nende inimestega. Sest need inimesed arvasid, et see and, mis nende kaudu töötab, see töötab ka nende endi heaks. Aga ei töötanud. Nüüd sa küsid, et miks? Ma ei tea. Ma tean lihtsalt seda, et seal andide koha peal on öeldud pühakirjas niimoodi, et püha vaim jagab nii nagu tema tahab. Ja nii on lihtsalt. Aga mis alati toimib, see on sinu isiklik usk. See töötab alati, 24/7. Ma käisin siin hiljaaegu just ühes koguduses Raplas ja teenisin seal inimesi, seal oli ka tore pärast palvetada haigete inimeste eest. Ja siis pärast oli niimoodi, et seal me rääkisime, kuna ma ei olnud seal mitukümmend aastat käinud, aga samas, kui ma sealt uksest sisse läksin, mul tekkis selline tunne, et ma võib-olla ei ole umbes pool aastat käinud seal. Et see aeg oli justkui seisma jäänud, see huvitav tunnetus tekkis seal. Aga ma ei olnud tõepoolest seal käinud ja mulle isegi seal üks inimene, keda ta ütles mulle niimoodi, ma küsin, et kuule, et aga palju siis aega nagu möödus on, ta ütles 40 aastat. Ma mõtlesin, et see nagu numbri ütles, ma mõtlesin, et see ei ole võimalik. Ma mõtlesin, kus mu see ID-kaart on, ma vaatan, kas ma ise nii vanagi üldse olen. Et kuidas see nagu võimalik on. Ja 90-ndatel ma käisin seal ja seal tõepoolest oli suur ärkamine, igast asju juhtus ja inimesed seal terveks, inimesed seal päästetud ja nii edasi. Ja ma olen siin ka rääkinud seda. Ja ma mäletan siis peale seda koosolekut, me istusime seal laua taga, jõime teed ja rääkisime nii-öelda nendest toredatest aegadest, mis olid minevikus. Rääkisime nendest seal, tuletasime meelde ja siis ma mäletan, et seal teise pool lauda siis nad ütlesid mulle, et vaata et sellised lained ja ärkamised tulevad ja tulevad, eks ole, ja siis selles ärkamise sees sünnivad igasugused suured asjad ja siis on jälle mingid perioodid, kus seda ärkamist ei ole, seda lainet ei ole. Ja siis nagu juhtu midagi,
et kus see ärkamine jälle uuesti nagu alguse saab. Ja ma kuulasin seda juttu ja ma tundsin oma südames, et ja ma isegi ütlesin pärast neile ka, et vaadake, et jaa, loomulikult, et ärkamised käivadki lainete kaupa. Aga see ei tähenda üldse seda, et nendel nii-öelda vahepealsetel aegadel mitte midagi juhtuks. Tegelikult juhtub kogu aeg midagi. Ja see on tõsi, et ärkamise lained tulevad niimoodi lainete kaupa. Ei tea, kust nad tulevad, kuskilt järsku hakkavad tulema ja siis nad kuskilt tulevad ja voolavad ja siis haarab kaasa inimesi, kõik võimendub, annid võimenduvad, inimesi saab rohkem päästetud, inimesi saab rohkem terveks, lihtsalt kõike nagu sünnib rohkem. Aga see ei tähenda, et seal nii-öelda vahepealsetel aegadel mitte midagi ei toimuks. Ka seal vahepealsetel aegadel issand vastab sinu palvetele, kui sa usud temasse. Ja teeb imesid ikka. Ja neid juhtub vähem, aga neid juhtub. Neid võiks rohkem juhtuda, kui inimesed rohkem oma usku paneksid temasse. Aga ma tunnen oma südames, et inimesed on rohkem kuidagi, üks asi, mis meil veel inimestel on see, et me kipume jääma sõltuvusse asjadest. On head sõltuvused ja ei ole mitte väga head sõltuvused. Ja üks sõltuvus, mis kristlastel on see, et nad kipuvad teinekord jääma sõltuvusse nagu andidest. See jutlustaja ja tema on selline, temast nagu tekib mingi sõltuvus või ütleme need annid. Aga sul peaks olema õieti üks sõltuvus. Ja see on sõltuvus issandast. Et see on kõige parem sõltuvus, mis sul üldse olla saab. Sul võib teisi sõltuvusi ka olla. Väga hea sõltuvus on näiteks olnud küdamarpesta, eks. Aga see üks sõltuvus peaks olema su elus number 1. See on üks väga-väga hea sõltuvus. Ma olen nagu issandale nii tänulik, et mul selline sõltuvus on. Sõltuvus. See on, kuidas see on sünonüüm sellele sõltuvusele. Olla. Ühesõnaga sõltuda. Elada temas. Vaata, alkohoolikud on sõltuvad alkoholist, eks. Ja ütleme, kes nagu suitsu teevad, siis ma mäletan, keegi tahtis suitsetamist maha jätta ja siis ta kuidagi ei õnnestunud. Ja siis aga tal oli niimoodi, et tal oli voodi niimoodi, et ta hommikul ärkas tegi silmad lahti, et tal oli seal sein silmad ees ja siin oli suurelt kirjutatud markeriga, et homme ma jätan suitsetamise maha. Ja igal hommikul ta luges seda. Ja iga päev lükkas ta 1 päeva võrra edasi seda maha jätmist. Ja ta mitte kunagi jätnud suitsetamist maha, enne kui ta kohtus Jeesusega, issandaga. Adamai, nagu me täna laulsime. Nüüd sa mõtled, Marek, aga millal sa siis nagu piiblist ka midagi loed? Ma loen sulle kohe. Markuse evangeelium, 5. peatükk. Ja siin on üks selline, tõesti, ma ei tea, Markuse 5. peatükk, seal on nii palju. Ma vaatasin, Merike pani valmis oma selle kapuutsi siin, et Korintuse kirjas on öeldud niimoodi, et kui ütleme niimoodi, et teisele midagi ilmutatakse, siis olgu esimene vaita. Anna märku siis, on ju. Ja, et kui sulle midagi ilmutatakse, ma panen tuu kinni ja siis saad rääkida. Markuse evangeeliumi 5. peatükk ja vot siit näiteks loeme kohe 21. salm, loeme siit natukene, vaatame korra seda lugu siin. Et õieti see 5. peatükk, see on nii imeline. Sellepärast, et siin on nii mitu lugu sellesse ühte peatükki pandud ja need kõik lood on lihtsalt niivõrd imelised. Nad nii palju õpetavad ja ilmutavad ja ma lihtsalt mõtlen, alati ma loen seda 5. peatükki, mõtlen, kuidas ühte väikesesse peatükki, nagu peatükk Markuse evangeeliumi 5. peatükk, mis ei ole isegi mitut lehekülge, on nii palju sisse pandud. Ja tõepoolest, siia on nii palju sisse pandud, ma tahaks lugeda sulle alates 1. salmist kohe. Aga ma loen sulle 21. salmist. Ja vaatame seda üheskoos siin natukene. Ja ma nii tänan teid, et olete armsad nunnud eestlased, et elate kaasa, nagu ikka eestlased elavad, noogutavad. Ja meil kohvimasin ka töötab. Et kui sa vajad natukene turgutust. Psalm 21. Ja kui Jeesus paadiga jälle siiapoole kaldal oli jõudnud.
nüüd, mulle meeldib see, ühelt poolt pühakiri on selline, ta on konkreetne ja adekvaatne, ütleb, nii on, kirjeldab mingit olukorda, nii nagu olukord oli. Eks, nii nagu jüngrid ja apostlid seda asja nägid ja nii, kuidas neil pärast nagu see mälus oli ja nii, kuidas siis püha vaim inspireeris neid seda kirja panna. Sellepärast ongi kõik evangeeliumid erinevad, sest et inimesed on ju erinevad. Seal oli Peetrus ja Peetrus, teoloogid ütlevad, et Markuse evangeeliumi taga oli tegelikult Peetrus, kes siis Markusele rääkis neid asju, Markus pani kirja selle. Ja siin on selline Peetruse selline, nagu kuidas tema mäletas neid asju. Aga teine asi on see vaimne tähendus seal ja see, mida siis püha vaim ilmutab sulle, kui sa loed palves piiblit, pühakirja, eks. Ja kui ma täna mõtlesin selle peale, et piibel, see pühakirja, mida kristlased loevad, eks ole, millesse kristlased usuvad, et ei ole teist sellist raamatut, maa peal, ei ole teist sellist raamatut, mis räägiks Jumalast sellisel viisil. Ja ma olen Koraani ka läbi lugenud ja tõepoolest Koraan räägib ka palju Allahist. Aga ta ei räägi üldse sellisel viisil, nagu räägib piibel Jumalast, kes on teinud taevad ja maa. Sellisest, kuidas Jumal, issand, on sekkunud inimsuhetesse läbi erinevate aegade. Sellisel viisil ei kirjelda Jumalat, ei räägi temast mitte ükski teine raamat maa muna peal. Nüüd mina ei ole teisi raamatuid oma elus, ma ei saa öelda niimoodi oma kogemuse põhjal. Aga täna aitab AI ka meid muidugi peaaegu kõiges. Hambete pesema ei tule, aga ühtki teist sellist raamatut ei ole kui pühakiri. Nii et selles võtmes, kui sa kuuled, et pühakirja tähtsusest palju räägitakse, siis ära ka mõtle niimoodi, et ma olen seda juba ka kuulnud juba 150 korda. Loe piiblit. Aga piibli teeb eriliseks see, et ta mitte ainult ei räägi temast, vaid tema räägib ka selle raamatu kaudu. Ja mina ei ole kuulnud ühtegi moslemit ütlemas, et Allah temale rääkis Koraani kaudu. Nad ütlevad küll et see on Allahi sõna ja nad ütlevad seda. Aga ma ei ole kuulnud mitte ühtegi moslemit, kes ütleks, talle rääkis Allah selle kaudu või ütleme seal teistes religioonides, et keegi oleks öelnud, et selle nende pühakirja kaudu talle Jumal rääkis. Aga kui palju kordi me oleme kuulnud ja ise kogenud, et issand räägib selle raamatu kaudu. Sellepärast see raamat ongi tähtis. Ma ei jõua seda ära rõhutada. Ja see vaimne mõte siin. Ja mõtle nüüd niimoodi muga kaasa praegu. Ja püha vaim sind puuduta kui aidaku. Õieti ma seda palvet juba palusin kodus. Ja kui Jeesus paadiga jälle siiapoole kaldale oli jõudnud, mõtle nii, siiapoole kaldale. Ma räägin ükspäev, kui tegelikult ka armas lause see on. Kes olid siinpool kallast? Siin olid inimesed, siin olid jüngrid, siin oli rahvas. Ja mõtle, kui Jeesus jälle oli paadiga siiapoole kaldale. Mis see siiapoole kallas ütleb sulle? Seal, kus sina oled. Seal, kus mina olen. See on see kallas, see on, kus meie oleme. Ja mõtle, Jeesus, ta tuli jälle siia meie keskele. See on see, mida ma siin kohe, kui ma seda lugema hakkasin, vaatasin, ja kui Jeesus jälle siiapoole kaldal oli jõudnud, ta tuli jälle nii-öelda meie juurde. Sest et teisel pool vett, eks ole, me teame ise, eks. Teisel pool, saad aru küll, see sõna teisel pool tähendab, eks. Seal pool. Siis kui on kätte jõudnud see aeg minna, siis seal pool, eks. Aga Jeesus tuli nii-öelda sealt poolt siia poole, eks. Ta tuli sealt poolt siia poole, seal, kus meie oleme. See on minu eest nii armas. See on nii armas, Kuula nüüd, kogunes palju rahvast tema juurde ja tuli mererannas. Siis tuleb üks kogudusekoja ülemaid, Jairus nimi, ja langeb teda näest tema jalge ette maha. See on üks võti siin. Ja langeb teda näest tema jalge ette maha. Ja tolle kultuuris selline, ja praegu ka, kui sa vaatad seal Lähis-Idas, kui inimene mõtleb Jumala peale ja palvetab, siis ta heidab pikali. Ta täiesti niimoodi,
näete, kuidas moslemid palvetavad ka, eks ole, aga kristlased ja juudid ja Lähis-Idas seal nad palvetavadki niimoodi, et pikali maas. Ja sa võid seda näha ka õigeusu kirikus ka muidugi, seal ka inimesed. Ma üks päev käisin Kristiinaga ja siis me käisime huvi pärast üle teist õigeusu kirikut vaatamas. Ja seal ikka käis siukene, ütleme niimoodi, seal oligi täpselt niimoodi, et ma niimoodi vaatasin, et seal ka ilus vaip oli seal ukse juures ja siis oli ka niimoodi, et mingil hetkel palvetasid ja siis kohe kõik läksid sinna kohe vaiva peale ja osad olid seal kivipõranda peal ja siis ma vaatasin, et seal üks naisterahvas, kellel justkui tundus, et noh, ma ei tea, kas tal otseselt mingi haigus oli, aga ma nägin, et ta, sest kuna ta vahepeal tõusid jälle püsti seal, siis nad jälle uuesti, ma nägin, et ta ei tõusnud väga niimoodi, noh, et ta oleks nagu heas vormis olnud püsti sealt. Ja järgmine hetk, kui tuli uuesti palveaeg, ta jälle läks sinna vigale niimoodi. Ja ma vaatasin niimoodi kõrvalt seda ja mõtlesin, et vau, et ühesõnaga ma näen inimesi, kes asja võtavad tõsiselt. Kes asja võtavad tõsiselt. Ja ma ütlen, et noh, nad ongi väga tõsised seal. Ja mida ma alguses ütlesin? Kui sa jõuad sellesse hetke, kui tuleb su sisse küsimus, kaua võib? Kaua võib palvetada, mitte saada vastuseid. Kaua võib uskuda ja mitte saada vastuseid. Ja sa võtad asja nagu mingil hetkel oma elus, ma ei tea, mis hetkel, mõni on siuke, et läheb kohe põlema. Põmm. Mõne võtab natukene aega, eks. Eestlased näiteks. Päris kaua võtab aega, on ju. Et asja saaks liikuma. Aga see kaua võib hetke, eks. Ja siis hakkavad tulema seda. Siis hakkavad tulema need avaldumised. Ja vaata see Jairus siin on ju. Ta langeb teda näestama jalge ette maha. Ta oli koguduse ülem, ta oli tolle aja kultuuris ja Iisraelis kui tähtis mees. Aga ta langes maha. Ja selles kultuuris maha langemine tähendab seda, sa alistud täielikult. See on selline väline märk. Muidugi juudid läksid selle asjaga nagu paljude teiste asjadega ka ekstreemi ja hakkasidki seal nagu nii-öelda tänava teatrit korraldama, on ju. Ja Jeesus võitles nende pärast, sest nad panid rohkem välisele ja tegid seal igasuguseid asju, pikad palved ja mis need olid, palvekaukad ja huvitavad asjad, mis seal juhtusid. Aga see mees siin, kui me terve selle nii-öelda läbi loeme selle loo, me teame, et ta ei teinud siin mingit tsirkusta. Eks? Ta päriselt ka alistus. Ja ta oleks võinud ka seal ju tähtsat meest mängida, saata kellegi, aga põhjus, miks ta seda tegi, oli selle pärast, et noh, te olete ju lugenud seda lugu enamus teist siin. Te teate, kohe siin Piibel ütleb ka, liigume siit edasi. Ja palub teda väga. See on teine selline hästi oluline lause siin. Ja palub teda väga. Siin on öeldud, mitte lihtsalt palub. Ta palub teda väga. Väga. See on teine selline võti siin. Ja kõik see, mis on evangeeliumites, Mattius, Markus, Lukas, Johanneseks. Kõik see, mis on seal seotud Jeesusega, sellel kõigel on mingi tähendus. Ja kui sa loed pühakirja ja püha vaim niimoodi paneb korraks tule põlema, nagu see tuli siin tükk, sa näed, ongi. Ja sa näed neid tähendusi ja sa õpid niimoodi vaimselt, sa kasvad niimoodi vaimselt. Nii et see teine võti siin ja palub teda väga. Seesama hetkelle, millest ma ütlesin enne. Ning ütleb, mu tütreke on hinge vaakumas, ehk siis teiste sõnadega, ta on suremas. Nii et see oli see põhjus, miks ka tähtis mees tuli olukorda ja mis iganes Piibel täpselt ei kirjelda seda, mis seal oli, võib-olla oli seal ka pori, igal juhul ta langes sinna maha, sest olukord oli tema jaoks väga raske. Ta tütreke on hinge vaakumas, suremas. Ja ma arvan, et noh, ma arvan seda, et elus võib-olla kõige suurem kannatus tõenäoliselt on see, kui vanemad peavad oma lapsi matma. Ma arvan, see on kõige suurem kannatus. Ma arvan, sellest suuremat kannatust ei ole, kui sa pead oma lapsi hakkama matma. Ja see oli see olukord, kus see koguduse ülem oli. Koguduse ülem, eks ole. Ta oli tähtis mees, ta oli koguduse ülem, see tähendab seda, et noh, ta oli tõenäoliselt ka palvemees. Ta oli palvetanud, ta oli seal neid toora rulle lugenud, nii edasi. Midagi on juhtunud. Vastust ei olnud, aga vastus kõndis ringi mööda Iisraeli sellel ajal. Vastus kõndis ringi, kahel jalal kõndis see vastus ringi. Kõndis ringi. Ja koguduse ülem oli kuulnud sellest vastusest. Ja ta läks ta juurde. Ja ta läks õigel viisil ta juurde. Sest paljud teised läksid ka.
ta juurde, aga nad läksid täiesti valel viisile. Ja nad iialgi ei saanud seda vastust kätte. Aga see mees läks. Ja vaata, sa juba 2 võtit siin kuulsid, me natukene räägime. Ja ta ütles midagi. Nii, mu tütrek on hinge vaakumas. Ma palun. Ja nüüd tuleb see 3. võti siin. Ta palus teda, eks ole, väga. Mida ta siis palus? Ma palun, et sa tuleksid ja paneksid oma käed tema peale. Ja loe seda lõppu siin koos minuga. Loe seda. No, sa ei pea isegi häälega lugema seda, aga loe lihtsalt, et sa näeksid seda. Ta palus väga. Ta alistus täielikult Jeesusele. Ja siin ütleb niimoodi, et sa paneksid oma käed tema peale ja vaata, seal tuleb koma, mitte punkta. Mitte lihtsalt, et pane käed peale. Nagu keegi kunagi ütles, tühjad käed tühjade peade peale. Ja kunagi midagi ei juhtu. Ei, ta ütles, koma, et ta saaks terveks ning jääks ellu. See ei olnud selline, tule proovi, vaatame. Jeesus ei olnud isegi öelnud talle veel midagi selles kontekstis. Aga ta ütles talle, et ta tuleks ja paneks. Ja vaata. Siin ei ole mingisuguseid selliseid, see on puhas usk, mis räägib siin. Puhas usk, lihtne usk. Tule, pane käsi peale, et ta jääks ellu, saaks terveks, jääks ellu. Ei ole pikka teoloogiat seal. Miks, kes, kuidas, miks ei toimi, ta. Ja veel mingisugused hääled juures seal veel. Ei, lihtne, lühikene. Usk töötab siis, kui ta on lihtne ja lühike ka veel. Siis see töötab kohe eriti hästi. Ja mulle väga meeldib see, mis see Salm 24 ütleb. Vaadake, Piibel ütleb, kogunes palju rahvast. Seal oli palju inimesi. Ja on niimoodi, et 10 inimest oli. Seal oli 100 inimesed. Seal oli palju inimesi. Ja kui paljudest on Iisraelis käinud üldse Lähis-Idas ja kokku puutunud seal Egiptuses ja kuskil. Vaadake neid inimesi. Kas arvad, et nad on muutunud tänapäeval või? Ei ole muutunud. Nad on samasugused. Variserid ei ole ka kuskile maa pealt kadunud. Nad täiesti eksisteerivad. Sa küsid, tõesti või? Jaa. Ortodoks juudid peavad ennast variseride järglasteks. Ka täiesti olemas maa peal. Täiesti ja samasuguse suhtumisega ka kristlusesse ja kristlastesse ja kristlusesse ikka samasuguse suhtumisega ka. Ja Pirro vaatab suurte silmadega, kas tõesti? Ja, täpselt nii ongi. Seal oli palju erinevaid inimesi. Ja vaata, Salm 24 nüüd. Ja kui armas see on, ma ei tea, ma tahaks selle kuskil niimoodi valge kriidiga kirjutada siia, selle peale siia. Isand, andku sulle ilmutus siin praegu nüüd. Ja ta läks temaga. Nüüd Jeesus ei olnud selline inimene, niisugune lükata, tõmmata inimene. Sellepärast, et Jeesus oli Jumal lihas. Ta oli nähtamatu Jumala nähtavaks saamine inimkujul. Jumal ise oli lihas. Ta oli küll sellel hetkel piiratud selle kehaga. Ta ei saanud samal ajal olla Moskvas, Pariisis, Tallinnas, Laitses, kus iganes, Raplas, Haapsalus. Ta ei saanud olla samal ajal, ta oli seal. Eks? Aga ta ei olnud selline inimene, keda sai lükata, tõmmata. Ja sellepärast see Salm 24 on hästi oluline. Ta ütleb, ja ta läks temaga. Seal oli väga palju inimesi, neil oli igast probleeme seal. Miks nad muidu siis sinna läksid Jeesust kuulama? Jaa, kindlasti neil oli inimlik huvi. Nad olid kuulnud imedest, nad olid kuulnud terveks saamistest. Iisrael ei ole nii suur, jutud levisid. Ja seal oli kindlasti inimesi, kes olid lihtsalt huvitatud. Aga inimestel oli vaja tööd teha. Eks? Inimestel oli raha teenida, perekondadest hoolt kanda ja nii edasi. Ühesõnaga, igasuguseid olukordi oli seal. Igasuguseid olukordi. Ja nii nagu see koguduse ülem, eks ole, ta tuli. Ja Piibel ütleb, ja ta läks temaga. Miks ta läks temaga? Sellepärast, et ta tegi neid asju seal, mida ma sulle ütlesin. Vau. Ma ei tea, ma ei tea, kas sa nagu praegu tajud seda, aga ja ta läks temaga. Kui sa mõtled, et ta läks temaga. Jeesus läks temaga. Jeesus läks, kui mulle niimoodi öeldakse, et kui Jeesus ütleb mulle niimoodi, et okei, ma tulen sinuga.
mis võib sellest veel parem olla? No päriselt, mis võib sellest veel parem olla? Sa mõtled, et küll on tore, kui palgapäev tuleb. See on ka tore, jaa. Aga mis võiks olla sellest veel parem? Kui Jeesus läheb sinuga. Ta sekkub sinu olukorda. Päriselt. Mitte lihtsalt, kui ma räägin usust, siis eestlane mõtleb, et sa võtad omaks, ma ei tea, luterluse või baptisti teoloogia või midagi muud. Ei. Usk on see, et sa oled koos Jeesusega. Usk ongi see, mis sind seob temaga. Ja ta läks temaga. Tema sekkus sellesse olukorda. Kõigepealt ta tuli teiselt poolt tuli. Ta tuli lähedale juba. Aga ta läks Jairusega. Saad aru, on ju? Jeesus on kogu olemas. Aga ta läks ühega nendes usu läbi. Sellepärast, mida Jairus tegi. Eks? Ja ta läks temaga. Ja palju rahvast käis tema järel ja rõhus ta peale. Nii et seal oli igasuguseid inimesi ja rõhusid ta peale, ütleb piibel. Kas oled kunagi rahva murus olnud? Ma mäletan kunagi, ma läksin Michael Jacksoni kontserdile, mis oli seal lauluväljakul. Seal oli nii palju inimesi, et alguses ei olnud. Aga siis lõpuks, seal oli nii palju inimesi, mitte lõpuks, aga seal, et ma tundsin, et see õhk läks nagu, see temperatuur tõusis nii kõrgeks, et ma tundsin, ma olen nagu sauna lava peal. Ja seal nagu õhk lõppes otsa. Nii et ma ei tea, kas sul on rahva summas olemist. Ja siin piibel ütleb, et rahva hulgad rõhusid ta peale. Ma mäletan, seal oli täpselt sama asi. Pressisid. Selline olukord oli. Aga inimesed, see ei muutunud mitte midagi. Jeesus läinud nendega, ta läks Jairusega. Nüüd jätame selle väga imelise loo, mis siin vahepeal on, salmis 25 ja edasi. Sellest võib ka väga palju rääkida. Ja vaata, mis siin selle Jairusega siis tegelikult juhtus. Hello. Oligi vist nii, et kui kellelegi ilmutatakse midagi, siis esimene pangu suu kinni. Nii. Vaatame nüüd salm 35. Jairuse lugu jätkub seal. Kui ta alles rääkis, tulid mõned koguduse koja ülema perest ja ütlesid, su tütar on surnud, mis sa õpetajat veel tülitada? Mis sa nüüd mõtled, kui sa sellist asja nagu loed? Et juba see, et ta tüdruk oli suremas, ma kujutan ette, oli väga suure hulga närvirakke juba hävitanud. Ma usun, et selle koguduse ülema juuksed olid juba hallid karvad, juba tulid talle, eks. Olid tulnud talle juba. Kui nüüd see lause tuli ja see oli ikka, ma ütleks ikka, see oli selline knockout tavalisele inimesele, tavalises olukorras, täiesti knockout teada. Aga nagu me eelpool lugesime, et Jairus, ta küll oli tavaline inimene, aga tema sees oli midagi ebatavalist. Ja vaadake, mis siin juhtub. Nad tulid selle uudisiga, ütlesid talle, ühesõnaga surnud. Põhimõtteliselt, game over, mäng on läbi. Aga vaata, mis Jeesus ütleb. Salm 36. Aga Jeesus jättis tähele panemata, mida räägiti. Me võiksime nüüd öelda, et Jeesus oli siis see reaalsuse eitaja või? Vaata, vahest on niimoodi, et usklikke süüdistatakse selles, et nad on mingid reaalsuse eitajad. Ja mõni on ka. Mõni ongi reaalsuse eitaja. Sa ei pea olema reaalsuse eitaja. Aga Jeesus võis endale seda lubada, et ta jättis tähele panemata selle, mida räägiti. Aga see on ka meile veel üks võti. Sest kui Jeesus juba sekkus sinna olukorda, eks ole. Ei saa mitte kuidagi olla nii, et seal tuleb mingisugune nagu ebaõnnestumine, selline inimlik ebaõnnestumine. Ja Jeesus jättis tähele panemata, mida räägiti ja ütles koguduse ülemale. Ja see on nüüd ka hästi oluline, mida ta ütles. Sest siin ta ütles midagi. Ei tea täpselt, kas ta seal enne ka midagi ütles talle, aga siin ta ütles midagi. Ja nüüd tuleb see sõna Jeesus enda suust. Mida ta ütleb siin? Salm 36. Ja ütles koguduse ülemale, ära karda. Usu vaid. Ja inglise keeles piiblis on öeldud, only believe. Usu ainult.
või vaid või ainult. Ja kui sa vaatad sama seda paralleelkirja kohta Luuka evangeeliumist, siis seal on lisatud juurde veel ära karda, punkt 1, usu ainult. Ja siis Jeesus ütles, siis ta saab abi. Siis ta saab abi. Siis ta saab abi. Usu ainult. Jeesus oli hakanud juba liikuma selle usu peale, mis Jairusel oli. Jeesusesse. Oli hakanud juba liikuma, sest ta läks temaga. Ja siis tuli nüüd see olukord seal. Sama võib olla sinuga ka. Ja mitte võib-olla, vaid see ongi sinuga niimoodi. Et sa oled saanud selle tunnetuse oma südamesse, sa oled tundnud, et issand on sekkunud su ellu, sa oled tundnud juba, et midagi toimub juba. Ja siis tuleb äsku selline olukord, eks ole, sulle öeldakse midagi. See on elus, meil kogu aeg juhtub selliseid asju. Väikestes asjades ja ka suurtes asjades. Seda kogu aeg juhtub. Ma just ka Kristiinaga autos rääkisime, et mul oli ka siin korra selle nädala sees oligi niimoodi, et ka mingisugune igapäev asi, aga ei nagu nii-öelda mingisugune paus tuli. Ja et seal üks inimene nagu lubas mulle mingi asja ja siis ta nagu kadus ära kuskile. Ja mul oli nagu hästi oluline see, inimest pole mitu päeva. Ta oli nagu lubanud, ei ole mitte kuskil tead. Ja sa tunned lihtsalt, et mis nüüd on, et nagu, mis teen nüüd siis selles olukorras. Ja aga ma olin palvetanud selle pärast enne. Ja ma teadsin oma südames, et sellega läheb nii, nagu ma tahan. Sest ma olin palvetanud. See ei olnud, et ma hakkasin seal ise mingisugust ookus-pookus tegema. Ma olin palvetanud selle asja pärast. Ja mu sees oli tunnetus. Ja siis tuli selline hetk, nagu siin. Ja mul ei olnud nii traagilist või drastilist olukorda. Aga see oli selline väike asi. Ka sinu elu juhtub seda, eks. Ja siis tuleb see teade või sa näed nagu, sa oled nagu peaga vastu seina, tead. Kumb järele annab, tead. Mõnel on võib-olla tõesti nii kõva pead, sein annab järgi, aga üldiselt nii ei ole, eks ole, sa tead. Aga Jeesus jättis tähele panemata. Ära karda, usu ainult. Ja nagu sa tead, sa oled kuulnud, ma olen rääkinud sulle sellest. Ära karda. See oli see olukord, kus ta oleks võinud oma usu, ja see on ju inimlik, eks ole. Su tütar on surnud, ja ta oleks võinud öelda, okei, game over. Ja uskuda sellesse, et nüüd on kõik läbi, tagasiteed siin enam ei ole. Aga ometi ta südames oli see usk. Ja Jeesus ütles, ära karda, ära hakka uskuma nüüd sellesse, et sulle sünnib see, mida sa ei taha. Sest ükski vanem ei taha ju, et nende lapsega juhtuks midagi. Rääkimata veel nii-öelda sellest grande finaalest. Keegi ei taha seda. Et sa ei usuks sellesse, et sulle sünnib see, mida sa ei taha, vaid et sa usuksid sellesse, et sulle sünnib see, mida sa tahad, et sulle sünniks. Mis tuleb issanda käest, eks. 37. Ja ta ei lasknud kedagi tulla ühes enesega, kui vaid Peetruse, Jakobuse ja Johannese ja Jakobuse venna. Sellepärast ta ei tahtnud teisi uskmatuid sinna lähedale. Ta võttis oma nii-öelda lähikonna, kes temast uskusid. Ja nad tulevad kogudusega ülema majasse. Ja ta näeb käratsemist ja nutjaid ja ulujaid. Et seal oli üks niisugune, kõik rääkis ainult ühte asja. Ainult ühte asja. Ja see oli see, et kõik on läbi. Ja ma arvan, et inimlikult oli sellel Jairusel ikka väga, ma ei tea, ma arvan, ta käis aeg-ajalt oksendamas ka võib-olla. Niimoodi käis oksendas ära, tuli tagasi, ütles, et paneme edasi tead. Ma arvan, tal võis olla, sest inimlikult oli lihtsalt niivõrd raske olukord tead. Ja ma olen ka elus paar korda raskes olukorras olnud, see tõesti, sa tunned lihtsalt, et viskab välja lihtsalt seest, mis sul on tead. Ja sisse minnes ütleb ta neile, mis te käratsete ja nutate, laps ei ole surnud, vaid magab. See oli Jeesus uska. Ja nad naersid teda. Ja vahest juhtus sinuga ka seda, et olukorrad, vahest inimesed, aga vahest ka olukord lihtsalt naerab sulle näkku. Sina küll terveks ei saa, tema sai seal, aga sina ei saa. Sina küll ei saa palju vastada. Kohe see nagu kuuleks kohe niimoodi, siukene vastik, siuke ilge irvitus tuleb kuskilt. Kui sa õpid vaimus käima ja õpid tundma vaimset maailma, siis sa tead, et seal ongi sellised väiksed teemonid, kes ongi saadetud sulle seda rääkima, kõrva sosistama sulle, irvitama sulle seda kõrva. Ja siin ka oli olukord ja nad naersid teda.
aga kui ta kõik on välja ajanud, võtab ta enesega lapse isa ja ema ja enese juures olijad ja läheb sisse sinna, kus laps maas oli. Ja lapse käest kinni hakates ütleb ta temale talita kuum. See peaks olema vist aramea keeles. See on tõlgitult, küll on head tõlge ka kohe anti siin. Neitsike, ma ütlen sulle, tõuse üles. Ja Salm 42. Ja seda maid tõusis neitsik üles ja kõndis. Ta oli juba 12 aastat vana ja nad ehmusid üliväga. Noh, ütleme niimoodi, et jaa, sa võid ehmuda muidugi, kui sa sihukest asja näed, kui sellised suured asjad juhtuvad. Ja see on ka okei, me oleme inimesed. Ja ta keelas neid kangesti, et keegi seda ei saaks teada ja käskis tütarlapsele süüa anda. Ja see oli see lugu, see imeline lugu, mis seal juhtus. Aga see sai alguse sellest, et Jairusel oli üks issanda, noh, ma ei taha kasutada sõna info, aga tal oli mingisugune teadmine temast. Ta oli saanud mingi teadmise issandast, sama nagu sinuga, eks ole. Ta oli saanud teadmise ja ta oli otsustanud, et ma ei hakka vaidlema. Ja võib-olla ka see raske olukord oli ta pannud sellesse olukorda, sest et noh, nagu me teame, on ju variseerid ja kogu terve see seltskond seal olid ju väga vaidlemishimulised. Aga ta oli oma raskes olukorras seal ja ta tegi õigeid asju. Tema usk väljendus õigete asjade tegemises. Ja sellepärast ta sai selle vastuse kätte ka seal. Ja see, et ta alistus täielikult, see, et ta palus teda väga, ja see väga, mulle meeldib sõna väga seal, sest see on see hetk, kus sa nagu tunned, et nüüd aitab. Vahest on niimoodi, et me oleme kristlased ja vanemad kristlased, noh, meil on sellised rutiinid ja harjumused ja täpselt nii nagu hügieeniharjumused, eks ole. Hommikul ja õhtul ja hommikul ja kõike, mis iganes toredad harjumused meil on. Ja meil on ka sellised toredad vaimulikud harjumused, et me laulame talle ja me palvetame ja nii edasi ja nii edasi. Ja see kõik on okei. Selles suhtes, et noh, see on okei. Palvetada. Aga vahest on nii, et noh, see on siuke rutiin ja sa nagu ei jõua kuskile sellega. Aga sa pead jõudma nagu sellesse olukorda nagu Jairus siin, eks ole. Ja see ei tähenda ka seda, et su olukord või su elu peaks kuidagi tohutu kriis kogu aeg olema. 24/7, see ei pea niimoodi olema, et su süda avaneks. Aga tihtipeale inimesed selles olukorras lihtsalt avanevad rohkem. Et näiteks, ma ei tea, kuidas sinuga on, aga võtame näiteks selle näite, selle ülistuse näite. Et tuleme kokku ja iga kord, kui me ülistame, ma täpselt tunnen seda, et kui ma avan oma südame ja ma ei mõtle mitte millegi muu peale, vaid lihtsalt iseenesest mul käed tõusevad ülesse, ma kiidan issandat, ma ülistan teda ja ülistuse kreekakeelne tähendus, üks võimalik tõlkeversioon on see, et see on selline suudlus, see on selline nagu intiimne tähendus selles. Ja alati, kui ma ülistan, mul ei ole probleemi sellega, et issanda ligiolu ei tuleks. Mul ei ole sellega probleemi. Vahest nagu räägitakse, et noh, ülistame nii kaua, kuni issanda ligiolu tuleb. Mul ei ole kunagi sellega probleeme. Ma kogu aeg kohe tunnen, kui ma teen seda, sest ma olen õppinud seda tegema õieti. Ma olen õppinud avama oma südant ja ma kohe tunnen, kuidas see tuleb. Ma ei niimoodi, et noh, 15 korda teen, sellest pooled korrad ma ei tunne midagi. Ma tunnen alati seda. Ja see issanda vastus ka, et ta tuleks sinuga, et ta vastaks sulle, et sa avad selle südame ja varem hiljem ta tuleb. Varem hiljem ta tulema. Kui ta teeb seda mulle, ta teeb seda sulle ka. Mida ta teeb ühel, seda teeb ta ka teisele. Ta ei tee täpselt samamoodi, aga ta teeb. Sulle ka samamoodi. Mitte samamoodi, aga samamoodi. Saad aru, seda öeldaks. Halleluja. Olen nüüd juba üksjagu palju rääkinud. Aga see inimene siis... Okei, ma tõmbasin otsad kokku praegu. Sa said juba päris palju häid võtmeid selle kohta, kuidas saada issandalt seda vastust, kogeda teda päriselt oma elus. Sa oled teda kogenud kindlasti, ei kahtlegi selles.
aga see on üks niisugune väga hea näide evangeeliumist, kuidas asjad toimivad. Amen.